nga ai re, lam amyu myu a majaw n dep sa lu ai hpunau ni nga ma ai. Kau mi galai n lu ai machyi makaw hkrum ai, lam amyu myu a majaw, n lawm lu ai, n dep lu shi ai hpunau ni rai timung, tu na ten hta dep hkap lu ai chyeju akyu ra ai tsang matut nna, hpunau ni yawng hte hpe shaman ya myit, anhte akyu hpyi ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni Madu kaw anhte matut nna hpyi nem shang nga ga yang, anhte hte rau sha n du lu ai hpunau ni hta sharen da hkrum nga ai, shi sha n hkum lu seng, shi hpe mung Karai Kasang Wa shaman ya rit. Shi a shanu nga ai shara kaw Karai Kasang rau sha makum ya rit. Ndai zawn rai hkrit mi, sharen da hkrum nga ai gaw, tinang a matu tsaw ai lam de, ngang kang ai lam de, maga ga hku na, bai gaw gap sa wa lu mai, Karai Kasang shagrau tsaw ai lam majing byin tai wa u ga law, ngu na, anhte mahkrum mahkra lam kaw na, chyeju shakawn na lam hpe mahtang anhte myit yu ga ai. Karai Kasang Wa shi hpe chyinghka gaw ya rit. Shi a kanu asak grai kaba sai, saraba kaba, lahkum lahpai nang rin na ntsa mung, hkam ja chyeju lu ai sha chyeju gawn jang nga nta masha ni hpe Karai Kasang karum ya rit ga, anhte akyu hpyi ga ai law. Matut na sachyi hkam la nga ai hpunau kanu kawa ni, kaji kawa ni, malawk nga ai re. Anhte Aunty Ann teng galu, shi nta kaw hpung sa let, ranga bili sa let, sachyi hkam la nga ai. Aunty Nelly Gam, Home for Ages shara kaw e, shi teng galu hpung sa nga ra lam anhte chye lu ga ai, shi hpe Karai Kasang karum ya rit. Salang htaw she Hong Kong, teng galu shi hkum n pyaw lam hkrum hkra re, lusha hta shaman ya rit, mai tsan na chyeju naw jaw ya rit law. Ma, Tambau Seng Mai, Nang Seng Mai, shi ntsa mung, Karai Kasang a mauhpa chyeju jaw ai majaw, bai ga lajang ra lam lahkawng lang sharawun ni n dat sai. Rai timung, du sa shaloi n ga ra mat ai lam mauhpa lam kumla lahkawng lang madun mat ai law. Ya rai timung, shi prat tup jaw lu n ga ra sha grau nna mai wa, kaja wa hkam wa lu na matu, kanu kawa gawn lajang nga ai hte maren, Karai Kasang wa kaw na chyeju jaw ya rit ga, shi ntsa shaman ya rit. Ma kasha Nrang Zaw Hkawng, August 4 ya shani bai madun nna, ya grai hkam ja lam hpe hkam la nga sai. Matut nna chyeju jaw ya rit ga, gawn lajang nga ai kanu kawa ntsa shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kawa U Ting Awng, shi mung machyi makaw hkrum hkra nga ai lam hpe, kaleng taw hkra n rai timung, tsi sha nga lam, hkam ja hku lagaw grau nna, ra sharawng nga lam anhte na mu ga ai. Madu e, anhte kanu kana, jan, hpung sha tsin na ntsa, grau mai sai hku lagaw lu ai sha tsin man hta Karai Kasang matut nna shaman ya rit ga, akyu hpyi ga ai. Myen mung de anhte kaji kawa, Rev. Doctor Zaboi Jum, teng galu machyi nga lam, matut nna anhte na mu ga ai. Lu ai sha tsin man hta Karai Kasang matut nna gawn lajang nga ai, sara kaba jan de nta masha ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya na gawn lajang lu ga, hkam ja chyeju jaw ya rit law. Anhte hku kawa Salang Hpaw Da Yaw Htung a chyinghkai kanu asak kaba sai, shi mung hkam ja ai hku lagaw matut nna hpyi nem nga ai, Wa Karai Kasang e tsam jaw ya rit. Gawn lajang nga kaji kawa hte nta masha ni ntsa chyeju jaw shaman ya myit akyu hpyi ga ai. Anhte kanu kana, kawai, lapya bawk a matu akyu hpyi ga ai zawn, Madu e, anhte a kanu kana, Sarap Richard Bawk a kahpu, Salang Charlie, shi mung hkum n pyaw lam, ai wa sai ten hta, hkam la ai, tsi ni a majaw, grai mai sai wa sai re, shi hpe mung mai sai hku lagaw matut nna gawn lajang nga ai nta masha ni yawng ntsa chyeju jaw ya rit ga, anhte akyu hpyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte kanu kana jan n ding seng hkam, hkawm sa shamu shangut nga ai. Rai timung, shi hta ra ai machyi makaw ai lam de hpe naw si jang nga ai, Wa Karai Kasang mai sai na chyeju jaw ya rit. Hku kawa Salang Zaw Mun Du a ntsa mung, gawn lajang lu na, chyeju Karai Kasang hpyi na shaman ya rit ga, akyu hpyi ga ai re. Anhte a kaji kawa, Hkum Htat Yaw Htung, Du Hkum Htat Yaw Htung shi ntsa mung, hkam ja ai lam hpe Karai Kasang karum ya rit law. Shi myit mang ai lam, amyu sha hte seng ai, mungkan dinghta ngwipyaw na hte seng ai, myit mung ngwipyaw na hte seng ai, lam mahkra ni hpe, gaw gap sa wa hta, hkam ja zet let ai n-gun lagaw hte bai gaw gap, karum lu na chyeju akyu mara nhtang shi hpe shaman ya rit ga, akyu hpyi ga ai. Anhte kanu kana jan U Hkru Lu Awng tsi run yu sai re. Rai timung, shi hta teng galu machyi manaw sachyi hkam la lam anhte lawt na lu ga ai. Shi hta myit daw myit hten lam n nga ai sha, grau nna mai sai hkam jan ai chyeju lu ai sha ai chyeju jaw ya myit ga, anhte Wa gaw akyu hpyi ga ai law. Anhte kahpu kawa san lapang David a chyinghkai kanu, anhte kanu kawa hpungtau sarama ntsa, masum hkawm dum a ntsa mung grau nna, sawk gawng gung ai ten rai timung naw, sadi shadaw ang ai chyeju madi wa daw naw hkam la lu ga, mai tsen ai chyeju kasha, shaman ya mi, kagun jang ai, kasha kanang kashu ni yawng ntsa chyeju shaman ya mi akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, she na, dai ni hkum gawng li nga, hkum san na matu hkyen jang nga ai expecting mothers ni hpe Karai Kasang shaman ya rit ga, jan, nang mu hkam, bai na jan, Jakan Htu Mai, de jan Maran Ja Koi, jan, Yuku Maran de, kanu kana ni yawng hte hpe Karai Kasang, tsi sara ni tsi sara rai nga hte maren, machyi makaw nga ai sha, tsi tsi hkam la nga ni matu, myit mada nga ai shangai chyinghkai kanu ni matu, Karai Kasang shaman ya rit, akyu hpyi ga ai. Madu e, dai ni, anhte nawku hpung hta kau mi kungmani bungli galaw ai, kau mi jawng lum hpaji sharin ai, kau mi malu masha shara de, kau mi bungli ang ai, shi de shi kungmani hkan galaw ai, langai hte langai galaw rai nga ga ai. Dai hte galaw nna kau mi gaw, uhpung uhpawng shagu hku na galaw nga lam ni law law mung, shanu shingbyi lam mahkra mung Karai Kasang jaw ya, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang mada mara chyeju, lam bau ai chyeju hpe anhte shakawn ga ai law. Ya, lam amyu myu hku na shakut shaja nga ai kanu kawa ni hta, anhte hpu kawa salang, Ugyi Awng Li, rai timung, dai ni anhte hte rau sha du lawm nga ai. Ndai mungkan, UN kaw na woi awn ai hte, mungkan ntsa jam jau hkrum ai ni hpe maga ga hku na, hpaji jaw lam gaw, re ai magam bungli hta shi shagrau tsaw hkrum ai, Madu e, shawng lam mahkra hta simsa kabu gara ngwi pyaw chyeju hte, amyu sha ni sha n-ga na mungkan ga ntsa nga ai amyu sha ni yawng hte hpe, aga hkrum ai n hkrum ai, mungdan bung ai n bung ai mahkra hte hpe, UN a myi jut hku na woi lakawn ai hta, anhte magam shayan lu n ga, Karai Kasang hkrit rai chyeju jaw ya rit, anhte akyu hpyi nga ga ai. Dai hte maren, lam maga ga hku na galaw hkawm sa shamu shamawt bang bungli gun hkrai nga ai, hpung hpawng shagu de na kanu kawa ni ntsa Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Shing na le nawku hpung hku na, komiti hku na galaw gun hkrai nga ai komiti a magam bungli ni, dap ni, hte magam gun hkrai ai nchyam yam sha ni, hpungtau ni, hte komiti hpawng ni, dinghku shagu a ntsa, galaw sha magam bungli mahkra ntsa, Karai Kasang chyeju jaw ya rit ga, anhte akyu hpyi ga ai. Grau nna, Jun shata 28 ya shani hta gaw, Japan Baptist Union a nambat 74 ngu na nawku hpung hpe anhte hkam la shaman ai chyeju hpring Karai Kasang jaw ya, chyeju shakawn hkam la saga ai re. Dai majaw, dai ni Wa Karai Kasang, anhte nawku hpung ngu na, ngang kang ai shawng lam lahkam matut nna sek hkwi bai rawt sa, hkawm sa wa na, chyeju nem marai hpaji machye machyang mung, asak kaba kaw na asak kaji du hkra, Karai Kasang Wa kaw na chyeju mauhpa, jahkawn myit, jahprang myit, lam madun myit, anhte akyu hpyi ga ai. Ma kaji ni hpaji hta shakut shaja ai, ndai hkying ten gaw Obung ya zu myit rai nga ai. Hkam ja ai zet let ai hte shanhte hkring sa nna, kau mi hpaji sharin nga dingam hte assignment ntsa jawng dat timung galaw nga dingam re nga re, shanhte hpe shaman ya mi. Bai na nawku hpung hku na gaw, JBU hku na, nawku hpung ni hku na, Kanpyu Association ni hku na, summer camp, family camp, dai zawn ni hku hkawm sa program mung, anhte shang lawm daw jen hkam la lu ga ai. Bai na KCBC nawku hpung hku na gaw, hpung nta hta bat mi, Jinghpaw laika, Inglik laika, Chyum laika, Wunpawng htunghking lam ni hpe, mahkawn mangwi lam ni hpe, kanawn mazum ai hku na mung, aten anhte hkam la lu saga ai chyeju dum ai. Ndai sharin ai hpawng hta, sharin ya lai wa sai, Sarama Hkrin Tsan Tsan Awng hte, magam gun nchyam yam sha ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya rit. Bai na, ndai sharin hpawng hta, ma kaji ni hpe daw jau ai hku na, lam amyu myu hku na shapawt daw shana daw bat tup ai hku na, ten hte ten, kanu kawa hpungtau ni hte dinghku kanu kawa ni daw jau ai, ramma sharin sha ni langai hte langai ap nawng lai wa masai. Tsawra ai Karai Kasang Wa e, shanhte a ap nawng ai lam hpe Karai Kasang jaw ya ai chyeju hte bat mi shakut la lu saga ai hte maren, kanu kawa ni yawng hte a dinghku, shanhte magam bungli yawng ni hpe Karai Kasang chyeju matut nna shaman ya mi ga, akyu hpyi ga ai. Ma ni sharin la sai hpaji ni yawng hte hpe malap mali kau n nga jang, Tinang a machye machyang hte Karai Kasang hta lu kaba wa na, ma ni hpe hkam la sai arang mahkra hte bai tu kaba wa na, matu Karai Kasang na nli ne li jaw ya rit. Gat hkai ai gaw, komiti kaw na, magam gun ni kaw na, kanu kawa ni kaw na, daw jau ai ni kaw na, sharin ya ai ni kaw na, gat hkai rai sai. Tu wa na gaw Yehowa Karai Kasang lata ai rai nga law. Ntsin jaw na gaw, kanu kawa ni hte, anhte magam gun ni, hpungtau hpungsatau ni, kamsham ai yawng hte gaw ntsin jaw na rai ga ai. Wa Karai Kasang, tu wa shangun na Yehowa Karai Kasang a mungga, Wa Karai Kasang a daw rai nga law. Ma ni hpe lu kaba shangun ai hta chyeju shaman ya myit ga. Nawku hpung a myit mada shara shanhte rai ma ai. Anhte chyinghkrang hpe hkai shaloi ntsin jaw ai zawn, rai na matut ai lam anhte galaw lam re. Dai majaw, ma ni hpe Wa Karai Kasang, tu tsawm galu kaba wa na matu nawku hpung hku nna, ndai zawn woi awn nga lam mahkra hta, du na ra ahkying ten hta, KCBC nawku hpung gaw, hpaji hpe chye la nna, grau grau ngang kang ai bungli kaba ni hpe matut shachyaw sa wa lu na matu, kangka hte kahti re ai makam masham hpaji hte mung gawgap sa wa lu na, chye chyang hkum hpan sa wa na, chyeju shaman ya myit ga, anhte hpyi hpyi ga ai re. Tsawra Wa Karai Kasang e, she na, KCBC hku nna, buga hpung hku na shangai tsap sa wa saga hte maren, laga nawku hpung ni hte maren sha, anhte sasana hpe galaw kut bai na, ladat hpe mung Karai Kasang sharin ya mi. Mungkan hpe daw jau na, Japan mungdan amyu masha ni hpe daw jau na, Karai Kasang Wa anhte hpe shaman ya rit, anhte akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang dinghku shagu hpe Karai Kasang mada mara ya rit, ngwipyaw chyeju nga u ga, dinghku shagu hpe ngwipyaw chyeju hte mahkum rit, Karai Kasang shaman ya rit, anhte akyu hpyi ga ai re. Madu e, anhte sumsaw sumsan mungdan hta shanu nga ai, mungdan kau mi de du ai kashu kasha ni, tinang a nga shara matu akyu hpyi ga ai zawn, tinang a mungdan de nga nga ai dinghku masha ni, hpung kanu kawa ni, mungdan masha ni yawng a matu mung akyu hpyi ga ai. Karai Kasang matsan dum la nna, n ngwi n pyaw, n sim n sa, sanat yu hku masen ni na ai shara nga hpe chye lu ga ai. Karai Kasang majan hpe sin ya nna, n hkrum kaja lam hpe mahkra hkawng dang nhtawm, mai kaja simsa ai lam hta, ahkaw ahkang lawt lu chyeju Karai Kasang matut nna shaman ya myit ga, anhte akyu hpyi ga ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, mauhpa shiga ni hpe mung anhte na lu nga ga ai. Africa dan hta tsi la n mai maja na re lam byin ai anhte chye lu ga ai. Ya anhte gara hku byin ai n chye timung, Myen mung, Yahkai mungdaw hta, dai zawn hte grai bung ai ana zunli langai mi kap hpang mat wa lam anhte chye lu ga ai. Anhte Myen mung gaw, Karai Kasang Wa e, wa man ai yubak mara kap na ga ai re. Karai Kasang matsan dum na chyeju matut na naw jaw ya rit. Dai zawn e Myen mung kaw du shaloi, bra jang wa lam n nga u ga, dai byin nga shara kaw na, dai kaw jahkring kau na, shinggyim masha ni a tsi lajang ai hku na n dep lu ai tsi re, hpa mung re n nga lam hpe chye lu ga ai. Karai Kasang Wa nang tsi hkrung tsi nan rai nga ndai. Tsi sara ni tsi sara rai nga ndai. Mauhpa Yehowa Karai Kasang rai nga ndai. Rakhai mung hta byin ai shingdai ana zunli hpe kaga mungdaw hta n kap u ga, kaga shara ni hta n du n chyam n bra u ga, Karai Kasang Wa la kau ya zawn, tinang hpung shingkang madun rit law, ngu na, anhte akyu hpyi ga ai. Shing rai hkrum hkra nga hpunau ni ntsa mung, mai kaja hkam ja lu na chyeju akyu ra naw shaman ya myit ga, gawn lajang nga ni mung, bra ye chyam wa mung n byin u ga, Karai Kasang matut nna chyeju jaw ya myit ga, ngu na anhte akyu hpyi ga ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, she na, mungdan, mungdaw shagu de simsa a lam gawng kya ai zawn re nga ai rai timung, Karai Kasang hta ngang kang ai hku na makam masham hte gawgap sa lu wa yang, myit hkrum mang lum ai ngu ai hte rau nna, mungdan ngwi pyaw simsa wa lu na chyeju akyu ra, chyeju matut nna shaman ya myit ga, simsa lam gawgap nga uhpung uhpawng ni yawng a ntsa chyeju jaw ya rit. Mungdan asuya lit hpe gun bai nna, up hkang na ningbaw nla ni ntsa mung, mai kaja sumsing mung myit dik nga ai zawn, ga ntsa myit dik ai hpa re ngu hpe chye na sumru nna, galaw mai ai kaja lam yawng hte hpe shanhte hkrang shapraw shala wa nna, chyeju mahtang Karai Kasang matut nna, chyinghka hkaw ya myit ga, myit masin ja la ai lam mahkra, Karai Kasang mai kaja hku na chyeju jaw ya myit ga, ngu na akyu hpyi ga ai re. Tsawra Wa Karai Kasang e, she na, dai ni anhte Japan Baptist Union a ntsa mung, woi awn nga ai ningbaw nla ni a ntsa mung, rung de magam gun nga ai ni ntsa mung, dap komiti magam gun nga ai ni ntsa mung, Karai Kasang shaman ya rit. Dai hte maren, Kandu Association ginwang hta nga nga ai ningbaw mung madu, magam gun ni, dap komiti ni yawng hte ntsa hpe shaman ya myit, anhte akyu hpyi ga ai. Anhte Japan Baptist Union hta shanu nga ai buga hpung 74 yawng a ntsa mung, Karai Kasang madat mara chyeju jaw ya myit. Kau mi hpung up sara n lu wa masai, kau mi hpung masha n nga wa yawng wa lam nga ai, yawng hte hta Karai Kasang nawk bai baw gap nna, law hta mayat maya galu kaba wa lu chyeju, Karai Kasang htup na shaman ya myit ga, anhte akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang, October shata hta galaw na rai nga ai Asian Baptist Federation kaw na zuphpawng Okinawa de galaw na re. Ndai shara hte mung, anhte KCBC kaw na, Tokyo Peace Church kaw na, shi shadang sha ni kau mi sa na re. Dai mahkyeng mahkra ntsa mung, simsa myit gaw, kabu gara hte galaw mu ga, Karai Kasang htup na shaman ya myit. Madu e, Japan Baptist Union Chyum Jawng a ntsa nhpaw sin ya myit. Wa Karai Kasang ya, dai Chyum Jawng hta, hkra mahkring tsang tsang awng, ndai summer aten hta e, internship hku na, TBC, KCBC, KCM hta shi hpat hkawng masum ten jaw na, anhte hpe n-gun sa, sakse hkam tai wa sai, n-gun hkam la lu saga ai re, ma ni hpe sharin ya dap sa galaw sai. Wa Karai Kasang shi a thesis hpe ga shakri ai lam mahkra hpe sa, karum ya myit ga, chyeju shakawn ga ai law. Bai na, anhte hkringhtang hkra mahkra ra mung, lahkawng ya shani shagu hta, Japan Baptist Union kaw e, mungga sa sharin hkam la nga re, sara ma ntsa mung, madat mara chyeju jaw ya myit. Grau na dai Chyum Jawng hta, jawng ma law wa na, hpung up sara n nga ai buga hpung ni hte law law bai hkra nna, Chyum Jawng mung kaba Chyum Jawng tup na bai wa lu na, shaman ya myit ga, ngu na, anhte akyu hpyi ga ai re law. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni, anhte langai hte langai, Madu kaw daw jau ai myit masin hte du sa ga ai. Anhte hkyen lajang ai lam, anhte a mawn sumli ai lam, anhte a mahkawn shakawn ai lam, akyu hpyi ai lam, myit masin shagu hkungga, mahkra hte akyu hkungga, machye machyang hkungga, Karai Kasang hkap la na shaman ya myit. Hkrung ai mungga hpe na lu na re. Darang sha na, na shadang sha ntsa mung, hkam na hkying sha ni ntsa mung, chyeju jaw ya myit ga, Yesu mying hta akyu hpyi shakawn nawng ga, sumsing mu na Karai Kasang, anhte Wa e. Anhte hpe hkum tsup kyu hpyi ya ai kanu kawa hpung up sara hpe teng, hku chye dum sai hku re. Ya kalang mi, ramma ni a group song hte Karai Kasang hpe shakawn ai aten re. ramma hkumhmawng shagu hpe Karai Kasang chyu na shaman ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya matut na dai ni, mungga matu sara nta da ai jat htum ga, kaga maw lam hpe anhte rau jawm hti ga. Ningpawt Ninghpang laika a daw kaba 23, daw kaji 1. Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a hpung gaw, ngai nang hpe madun na re ai mung de sa wa su. Ya ndai ten hta, hpung sara yawng a n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe shakawn nna, praise and worship hpaw na ni, hkam ni hpe shakawn shaga ai. Anhte yawng a n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ga. Jan gru jan shang yawng hkra, Karai Kasang a lata gaw rai nga ai, shi anhte hpe baw sumkawm ga ya nga ai, asak hkrung lu ai, hkawhkam bai jaw ai Madu hpe e, chyeju dum ai ngu ga gaw mi hte, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ga law. dat yang, ana zingri hte shamai shatsai yang, chyeju dum, chyeju dum, myit masin yawng hte chyeju dum shakawn, jawm myit ntsa, a htum na u ga, chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum, chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum nga ga. Chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum. Chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum, chyeju dum. Dai Madu hpe chyeju shakawn ga. Sumsing ne a wa Karai hpe e, ngai dingyawng sashang wa rai yang e, n ging dan ai rai timung, nye a myit masin hkungga hpe hkap la ya ri. Dai Madu kaw e, anhte ga shaga ga, dai Madu hpe shakawn shagrau ga, shi a chyeju gaw shawng n ma la nga ai. Shi gaw tut nawng e agrin grau nga ai, htani htana Karai hpe e, dingyawng sashang wa rai yang e, anhte myit masin kaw e, nji ngu nga yawng hkra dai Madu hpe ap ya mu ai. Sumsing na wa Karai, nang a htum nga u ga, hkam la sai chyeju ni, ngai shakawn nga ai. Mahkawn hkawn let nang hpe lawm na. Sumsing na wa Karai, nang a htum nga u ga, hkam la sai chyeju ni, ngai shakawn nga ai. Mahkawn hkawn let nang hpe lawm na. Jan nhkum tsup tim hkam la ya ri. Yesu mying ningsang hpe shawa na, sumsing na wa Karai, nang a htum nga u ga, hkam la sai chyeju ni, ngai shakawn nga ai. Mahkawn hkawn let nang hpe lawm na. Haleluya, dai Madu gaw galoi mung a htum nga ai. Shi a mying ningsang gaw e, anhte myit malai hte shang wa re yang e, Madu gaw anhte hpe galoi mung, garu ngu baw singkawp nga ya nga ai. Shi a madat myit shang sa wa ga. Sumsing na wa Karai, nang a htum nga u ga, hkam la sai chyeju ni, ngai shakawn nga ai. Mahkawn hkawn let nang hpe lawm na. Jan nhkum tsup tim hkam la ya ri. Yesu mying ningsang hpe shawa na. Sumsing na wa Karai, nang a htum nga u ga, hkam la sai chyeju ni, ngai shakawn nga ai. Mahkawn hkawn let nang hpe lawm na. Mahkawn hkawn let nang hpe lawm na. Dai Madu gaw a htum nga law, shi hpe e shakawn shagrau ga. Ya kalang mi bai, anhte myit masin hkungga hpe e Madu hpe ap nawng ga, hkrung ai hkungga ngu ai mahkawn hte rau sha, dai ni anhte hkam la na rai nga ai, mungga hpe hkam la na matu, dai Madu gaw e shang sa wa ga law. N ging dan n hkum tsup ai rai timung, nye a myit masin hkungga hpe hkam la ya ri, nang kaw e ngai shang sa wa rai yang e, ngai hpe hkum kaba da e, ngai ru yak jam jau hkrum ai hta e, ngai hpe rau hpang wa lawm ya myit law, dai Madu hpe anhte lup ngau hte rau sha hpung shakawn ga law. Madu e, ngai hpe hkap la ya rit, nye a asak prat. jau ai hte yubak na a matu. Madu e, ngai hpe hkap la ya rit, nye a sak rat yang gaw, na a matu rai ga. Madu e, ngai hpe hkap la ya rit, nye a sak rat yang gaw, na a man e shawng ai. Hkrung ai hkungga rai lu ga. Ngai sai de hkra e, ngai shut ai yubak mara ni hpe e, hkum sing ya e, ngai hpe e, shut ai rai yang e, nye lagaw hpe sharai ya rit. Shut ai myit hpe lut ai rai yang e, nye myit masin hpe sharai ya rit. Dai Madu gaw ngai shachyang sa wa rai yang e, ngai hpe n galai ba ai gaw. Ngai sai de hkra, chyeju ya sa, du na ten byin wa na yawng ngai ap na, ngai myit mada, sharawng awng hpa, myit masin hkrum hkam yang, sak jaw nawng na. Madu e, ngai hpe hkap la ya rit, nye a sak rat yang gaw, na a matu rai ga. Madu e, ngai hpe hkap la ya rit, nye a sak rat yang gaw, na a man e shawng awng ai, hkrung ai hkungga rai lu ya. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju dum hkring u ga. Mahkawn, Karai Kasang gaw shang lama la ai, numsha yawng hte woi awn mat ai, hkam yawng hpe chyeju kaba sai hku re. Ya ten hta, anhte kanu kawa, hpung sha re ai hpang da hpang ja kau na, htam shi hkungga sak naw na hte dai ni na mungga, lam sa hpe kau, lam nan hta sharau ngu ai mungga hte matut na, shalai yang matu, sha hpe hkungga hte saw shaga dat u law. Chyeju hpyi ga. Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe shani shagu, bat shagu, shata shagu, shaning shagu, hkam la lu nga ga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, la wa sai bat mi tup hta mung, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hkam la lu nga ga ai. Dai chyeju ni hta na sutgan ja gumhpraw hte seng ai chyeju ni hpe mung hkam la lu nga ga ai law. Ya dai ni, Karai Kasang a chyum mungga hta matsun da ai hte maren, ya dai ni, ndai nawku htingnu de e, Madu hte seng ai htam shi jahkrawn hpe e la sa nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, nkau mi myit masin kraw lawang hku na, hkying ten hku na la sa nga ma ai. Nkau mi sutgan ja gumhpraw hku na la sa nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, la sa nga ai ndai htam shi jahkrawn hpe e, la sa nga ai kunung hku shagu hte hkum dek shagu a ntsa, Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, grau nna, ndai htam shi jahkrawn hpe e jaw bang let, Madu a mungga ni hpe hkan nang hkan sa madat ai, hkan sharau ai hte shawng lam de nawt sa chye ai kashu kasha ni Karai Kasang shapying shatai ya rit. Du wa na aten ladaw ni hta mung, tinang hta hkam la lu ai chyeju hpawk hkum sumhpa kaw na htam shi jahkrawn hpe Madu man de bai la sa wa lu na chyeju ni hpe jaw ya rit ngu na, anhte hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu mying san hta kyu ra hpyi ap nawng da ga ai hkaw wa Karai Kasang Wa e. Amen. Shalom. Shalom, nsen nna grai nga sai i. Anhte shani shagu, bat shagu gaw anhte hkawn nga ga ai, ngu, tsawra ai nu wa ni hpe e shakram yu hku re. Karai Kasang a myit mang ai yaw shatawng shaja ai lam hpe shinggyim masha chye lu na matu, n loi ai hku rai nga ai. Nkau mi mung hpa baw da nga, Karai Kasang lam chye ai ra, grai chye ai, ဘုရားသခင်အကြောင်းဆို အကုန်သိတယ်, tsawmra mi hte re, kaja nan hka ja makang, sumhtung makang, chye na matu grai yak hpa ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya ndai chyum mu nu ni kaje mi gup ai ni rai timung, Karai Kasang a lam gaw ma mat ai, htum mat ai ngu n nga ai. Dai majaw she Karai Kasang ngu lam a lachyum gaw grau na anhte i, dai grau na mu lu na hku rai nga ai. Ya dai ni, kalang kalang gaw, shinggyim masha ni, anhte lamang ni galaw ai, myit mang yaw shatawng shada ai lam ni law law nga ai. Kalang lang gaw, atsawm hpe bai yu dat ai ten hta, shinggyim masha a myit jasat hku na galaw sa pat wa ai lamang hte, Karai Kasang lawm nna galaw sa wa ai lamang ni gaw, wa shakap shai ai ngu lam hpe, anhte yawng chye ai. Lang lang anhte a asak hkrun lam hta ma, chyam dinglik yu ai lam anhte law law nga ai, galaw yu ai, shinggyim masha galaw ai magam bungli lang lang ya anhte na ka ai. Sara pa langai gaw byin ai da. Shinggyim masha myit jasat hku na shi galaw sa mat wa ai, dai ni dai sara mung rau hkrung nga ai. Hpang jahtum gaw hpa baw da nga, galaw mat wa ai lam hta, ndai lam gaw da, shinggyim masha galaw ai lam n mai byin ai, Karai Kasang galaw ai magam bungli she rai ra ai, ngu na ndai tsun ai. Myit malai lu ai mi re, dum ai mi re gaw n chye ai, dai hku tsun ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw, dai ni myit sham tingnyang up mu tsun sai, ya anhte a ndai nawku lamang hta mung anhte mu lu ai. Lam sa hpe kau, lam nan hta sharau nga rai di na i, dai ni na mungga ga baw gaw, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 daw kaji 1 hta na lawm ai ndai mungga hpe anhte ndai jawm myit wa na lam rai nga li ai hku re. Ndai mungga gaw myit anhte mu hti sai i. Myit anhte hti ai hta e, ndai Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, "Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su," nga, ngai madun na de sa wa su nga rai di na, ndai hpe anhte ndai mu lu ai hku rai nga ai. Shi hpa kaga mi, e, i gaw mai byin na ni, i gaw rai na ni, ngu rai di shang na, ndai lam hpe e, chyi mi mu, n tsun ai. Hkan nang hkan san lu na matu ndai hpe e, anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw, Karai Kasang a myit mang yaw shatawng shada ai lam gaw, anhte ndai grai sum htum ai lam rai nga ai. Dai ni ndai mungga gaw hpa baw da nga yang, wo, ndai Middle East ngu ai, အရှေ့အလယ်ပိုင်း, Madu Yesu Hkristu shangai dai kaw e, ndai shara kaw e, Israel mungdan ngu na byin pru wa lu na matu, paw pru wa lu na matu a mungga npawt ni ndai rai nga ai. Mungdan langai gaw gap na, myu sha langai gaw gap na matu ngu gaw, loi ai magam bungli n rai nga ai. Masha hku na gaw gap ai lam ni law law mung galaw wa sai. Awng dang ai ngu shadu ai mi rai tim, hpyak lak lau nga rai i, ndai ga anhte na ga ai. Ndai zawn re lam ni mung, dai ni anhte ndai byin nga ai re. Dai ni ndai Israela myu masha ni hpe Karai Kasang gaw Wo, Babilon mungdan, Ura mare kaw na nga nga, dai kaw nga nga, Abram hpe woi shaw la ai, shaka la nhtawm, shi dat ai, sa ai, mungdan de e sa shangun nga ai. Ndai hpe, dai ni anhte dai mu lu ai hku ring. Dai re majaw gaw, ya ndai Babilon mungdan kaw na ndai Ura mare kaw na ndai Hkanan mung de wa ai hkrunlam gaw shaning 300 mi nga ai. Mungdan gaw gap gaw de mat wa ai ten hta tim, dai ni Israel mungdan hta e majan ni naw gasat nga ai. Israel mungdan na mana Israeli ngu ai Israel myu masha ni mungkan shara shagu de e chyam bra nga ai, du hkawm sa nga ai. Myen mungdan kaw mung Israel ni nga ai. Ya, i sai kayau ma sai ga bya ngu ai ni, Israel htung lailen hpe e naw jai lang nga ai, tinang galaw nga ai, nga nga ai. Hpa rai na, dai shaning mi, 300 mi law ai mi rai tim, galaw nga ma ta? Karai Kasang a ga hpe shanhte lale ai aten ni nga ai. Karai Kasang kaw bai n htang wa ai aten ni nga ai. Karai Kasang ga hpe madat mara ai aten ni nga ai. Ru yak tsinyam tsindam ni hpe e hkrum hkra nna, dai kaw nna shanhte bai chye wa, chyang wa, dum wa, hprang wa rai timung na, ndai zawn re lam ni mung law law nga ai re. Dai ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, anhte yawng gaw Myen mungdan kaw sha, Myanmar ngu mungdan kaw sha nga ai, n rai nga ai. Ndai labau hpe mung anhte yawng chye ai. Miwa mungdan kaw nga ai, Jinghpaw su, anhte rai nga ga ai. India gaw Singpho, anhte rai nga ga ai. Lang lang anhte hpa baw ta nga, Myen mungdan kata kaw nga ai ni she anhte origin zawn anhte rai wa nga, anhte origin gaw wa majoi shingra de na anhte dai rai sai. Dai gara kaw re nga anhte mung n chye tsun dan ai dai. O de bal hta de she dai n dun ai. Jaw nna nga na ang na anhte de rai wa sai. Dai kaw na ya anhte hpa baw ta nga, ya tsun ai ing kaw mi research galaw ai kaw na hpa baw ta nga, mungdan 22 hte lahta de anhte nga sai. Lang lang anhte du ai nga ai shara hkan e, tsawmra ni anhte dumbru dumbra ten anhte nga nga hte byin nga. Ya dai ni anhte yawng anhte ndai mungkan a IT prat re majaw gaw, lam amyu myu hku na anhte na lu ai, chye lu ai. Dai gaw anhte a myu sha ni chyam bra nga ai hta, kalang lang, Karai Kasang a nsen hpe anhte madat ai lam kaw nna, loi mi nshe de shang wa ai zawn re ni, anhte mi na wa mu wa nhten. Dai ni, mungga hta tsun tawn da ai hte maren, Karai Kasang gaw myu sha langai hpe e shamat kau na, jahten kau na, sharun kau na, shamyit kau na ngu n nga, Israela myu masha ni kaw e dachyawk mi ngu hpe ngam dan da, remnant. Chyi mi rai kaw na, dai kaw na anaw bai rawt wa ai lam nga. Dai ni na anhte, ya hte ginhtawng jawng bik ai ten, ma ni jawng dat ai ten, Tinang a amyu sha ni, ma ni hpe anhte laili laika sharin ai ya, TKBC kaw mung sharin ai anhte mu ai, na ai chye ai. Anhte dai KCBC kaw mung sharin achyin ai. Dai ni Japan mungdan kaw e ama 100 chyam nga ai. Du sa ai, anhte ya dai buga hpung lahkawng kaw e du sa ai hpe hti yu yang, 40 hta n jan ai. Dai ni anhte Karai Kasang a Abram hpe e Karai Kasang woi shaw la nna, Hkanan mung de woi wa ai hkrum lam hta, ndai dai ni anhte bai myit yu ra na lam rai nga ai. Israel myu sha ni gara kaw mi nga ai mi rai tim, Israel myu sha madang hta tsap ai. Shi a buga, shi a nga shara hte e, law law shanhte rai tinang, shalat shapan rai tinang sa shajang ai. E ngu mayu gaw, anhte dai ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni anhte, wo, Karai Kasang gaw, ru ai yak ai, tsinyam tsindam hkrum ai lam amyu myu kaw na anhte nkau mi hpe e shaw la nna, woi wa ai lam, sa nga ai lam hpe dai ni anhte bai myit yu ra nga ga ai, ngu na tsun mayu ai. Hpunau hkang ni hta hpa baw tsun a ni nga, shanhte kaw e da, maigan de du nga ai, dai lai wa sai 10 ning jan hta tsun ai, India hte Malaysia n lawm ai da, mun kru sanit lang rai nga ai. Dai ni, ndai myu sha ni hta e Karai Kasang woi wa ai lam hta, dai ni anhte hpa baw chye la sani, Israel ni gaw shanhte ya dai ni mungkan kaw e, ndai shalat ai i, gin shalat ai lam amyu myu hpe galaw sai. Ya mung naw galaw nga, American mungdan a mung masa lam hta Israel, Jews ni n lawm yang, n byin ai. Dai ni hpunau hkang ni hta e, hpa baw tsun ai myit na hka hpe bai matsun ga nga. Dai ni mungdan gaw kap wa ai dan hta, ja gumhpraw hku shang wa na, machye machyang hpaji hku na shang wa na, nga nan dai tsun. Dai ni anhte myu sha ni hpa baw rai na rai. Karai Kasang anhte hpe woi shaw la wa ai lam hta, dai ni anhte ndai Abraham hpe Karai Kasang woi shaw la ai lam hpe anhte, woi wa ai lam hpe anhte mu lu na re. Ndai lam hta e, ndai myit hti mat wa ai mungga hta bai yu ai ten hta e, ndai Babilon mungdan kaw na, Ur mare kaw na, dai ni Hkanan mungdan de woi wa ai hkrun lam grai galu ai, dai kaw e mahkrum tup law law nga wa kaw, shanhte dai hku gaw de wa ai lam rai sai. Abraham hpe woi wa ten hta e, dai kaw mu lu ai, myu lahkawng kaw mu lu ai hta gaw, hpa baw rai ta nga yang gaw, wora Ur a i ndai Babilon mungdan kaw na, dai kaw na i, woi shaw wa ai lam, ngut na shaw wa ai hte ngut ai Karai Kasang shi magam bungli du ra na shara de e du shangun ai lam, ndai zawn de sa wa ai ten hta e mu myit na tsun ai i, Egutu mung kaw e mayam tai ai shaning 430 ning, Babilon de bai bawng dung mat wa ai lam ni, ndai zawn re lam ni kaw na sharin achyin la ai lam ni dai ni rai nga ai. Dai ni anhte ndai mabyin ni hta anhte hpa baw sharin la lu saga ni? Rai sa, dai ni anhte malawng gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, anhte myu sha, Wunpawng myu sha ni gaw, malawng gaw, malawng ngu lam hta e, hpa baw ngu mayu ta nga, wora ndai anhte Myanmar ngu ai i, anhte Wunpawng i nga ai shara kaw na, pru wa ai hta kaw na, malawng ngu na gaw anhte kamsham ai ni rai nga saga ai. Anhte Htingbu mungdan rai nga ai, Miwa mungdan hte India mungdan kaw e, anhte Wunpawng myu sha ni nga ai. Makam masham hku na, anhte amyu ru sai anhte bung ai, makam masham hku na anhte n bung taw nga ai lam ni nga ai. Ya ndai mungga kaw mung anhte bai yu ai ten hta gaw, anhte gaw myi moi de anhte e ndai gaw, nat jaw ai, nat hpe nawng jau ai ten dai kaw na, anhte ni hpe ndai sasana sara kaba ni hpe da nna dai kaw na, anhte hpe shaw la sai. Hkristan ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai amyu anhte tai wa sai. Karai Kasang gaw ndai kamsham ai amyu sha byin tai lu na matu, ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe e, dai ni jai lang nga ai ngu lam hpe mu lu ai. Mungkan hta e, mying kaba ai ngu ga, yawng ngwi mying kaba ai ngu hta, kaga masha ni du hkra chye lawm ai, chye nang ai lam ni nga ai. Sasana anhte jaw poi, anhte chyeju shakawn ai lam, Mali hka dai ni mungkan kaw e mying kaba ai, Ayeyarwady Myit ngu ai Mali hka kaw e, dai kaw e hkalup hkam la ai, ya ndai kaw ndai shaloi hkalup hkam la ai ni lawm na re. Ndai gaw anhte grai anhte mying gumhkawng ai, ndai gaw hpa baw tang, mungkan kaw e, Chyum laika na 4000 sha e baptisma hkam la ai gaw 3000 nga, dai shani da ai hkam la ai gaw 6000 jan nga, mungkan kaw e. Ngu na hpa baw ta, dai sasana de da, masum ning masum tsa, ya ndai gaw masum ning masum tsa mu-gun ni shang lawm wa ni law law rai. Karai Kasang gaw dai Wunpawng myu sha ni hpe e dai lam ni jaw ai. Sasana magam bungli ni hpe grau grau shakut ai rai majaw gaw, dai ni mungdan kata kaw e nat jaw chyi sha nga sai. Bai na dai ngut ai hpang a baw, daw jau sasana nga baw zawn dai ni i dai galaw mat wa lam amyu myu shi, ndai gaw anhte na denomination hta hkan na mung anhte galaw mat wa ai lam ni anhte law law anhte nga ai. Dai ni, Karai Kasang gaw ya dai grau na anhte mungdan hta e kasu prawng byin ai lam hta 1988 a hpang daw gaw anhte law law wunawng hku na anhte pru wa ai sai. Dai ni ndai hta mung Karai Kasang gaw anhte ni hpe e shaw la ai. Dai ni grau na anhte ya ndai Japan mungdan kaw nga ai ni, Japan kaw e du nga ai ten hta e, ya anhte JBU, Japan Baptist Union kaw e, anhte gaw, ndai gaw, aten hpring buga hpung langai hku na anhte du sai. Dai majaw, moi ya anhte shingran, Jubilee shingran komiti kaw na anhte myit yu ai. Kyu hpyi ai, myit yu ai, Karai Kasang hkra hku na jahkran jahkrang nga n chye ya, anhte htap hte htap rai di shang na dung mat wa ai. Ndai magam bungli hta Karai Kasang lawm na, anhte ahkyak ai, ndai hpe anhte jawm galaw nga ai, rai nga ai hku rin. Anhte Hkristan myit jasat ni hta e, myit hta tsun ai, anhte waw yubak ningsin htawng kata kaw e, anhte dai kaw rai taw nga sai myu sha ni hpe Karai Kasang gaw shi amyu shatai la, shaka la. Ya anhte myu sha ni kaw e mung, matut na hpa baw ta nga, bai dai kamsham ai kaw na hkap mat wa ai kaw zawn ai ni nga wa na, myu sha ni shada da hta n ru n ra ai lam ni amyu myu mung naw mai byin wa ai. Makam masham a lam a jaw e, kaga mabyin lam ni a jaw e, anhte hta e dumru dumra anhte mai byin wa na lam nga na re. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang shaka la ai hpe, Abraham hpe shaka la ai ndai lam hpe dai ni anhte bai myit yu ra. Dai myit ai hta, Israel masha ni shanhte a myit ai galaw sa wa ai lam hta, Karai Kasang lam woi ya, ndai hpe dai ni anhte aja wa, anhte naw myit ra nga ga ai. Rai sa, dai ni anhte kamsham ai ni langai hkrai hku nna, anhte dai ni tinang hkum, tinang ma anhte bai san yu ra na lam nga ai re. Ngai gaw kaja nan Madu a maga de rai nga ni, ngu na tsun i, ndai ga san ni hpe anhte tinang hkum tinang ma san na lam nga. Dai hpe hpa baw hpe bai wa dum mat ni nga, Hkanan mungdan de shang wa na ten hta e, Yeshua, Yawshu, Yeshua, Joshua ngu ai hpyen hku kaba tsun ai, Yawdan hka wora hkran de rap na ten hta, nanhte wa, nanhte ndai Egutu kaw nga ai ten hta, nanhte nawku ai, nawng jau ai nat hkra ni hpe, nanhte dai ni nawng na nga ting, nanhte lata la mu. ngai hte nye nta masha ni gaw Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha nawku daw jau na, nga na ndai tsun ai. Ya dai ni anhte kaga mungdan hkan du wa ai ten hta langai, anhte culture shock ngu ai anhte byin ai. Nga sat nga sa htunghking ni hpa baw, anhte grai shai ai lam ni byin wa ai. Dai gaw anhte hpa baw bai rai na, ya kashu kasha ni anhte lu wa ai ten hta, kashu kasha ni pang hta e, aga dai, n ga, n shaga, n tsun ai, baw tsun ai ni mung rai wa nga. Ya nkau mi hpe e, di na san ai, yu tsun ai ten hta e mung, nkau mi ma nkau mi gaw, ngai Japan she re nga, rai di na rai tsun ai. Kaning rai di na nang Japan na, na a mying hkana hkana hte ka tawn da, na a kanu ma dai, na a wa ma dai, Jinghpaw Wunpawng myu sha hpe, nang gara hkoi rai di na Japan dai na. Japan mung ting sha chyum bai dai na, Japan myu sha gaw mai tai, American citizens mai tai, American gaw anhte n byin ai, Israel citizen gaw anhte mai byin ai, Israeli gaw anhte n mai byin ai. Dai ni anhte ndai rai rai majaw gaw, myit na tsun ai. Dai ni anhte makam masham hku na, anhte amyu sha hte seng na, anhte gara madang gaw anhte rai nga ni? Makam masham hte seng na, anhte ya gade ram anhte i, Madu a maga de anhte rai nga ni? Lam amyu myu rai di shajang na, anhte na gaw ndai na wa jang, hpa baw da nga, na wa jang, shaning 20, 30 ning, wora maga de rai jang, mai mat wa. Israela masha ni hpa rai na n mat ai ni? Dai hpe anhte bai shingdaw yu ra nga ga ai. Makam masham hta ngang ngang kang kang byin ai. Moi ni a hkan kalang rai tsun ai, India, wora North East of India nga i, dai maga de e, Israel masha ni 200 jan, dai Israel mungdan de bai shaga la ai nga i. Yu ai shanhte na hpa baw da nga, dai Israel ni gaw dai hku hpa baw re nga rai tinang, shanhte atsawm sha rai tinang de, majoi mi rai tinang n tsun ai. Ya ndai, anhte Wunpawng myu sha ni mung, ndai Israel kaw na mat nga ai, myu lakung kaw na langai rai na re nga, re nga n tsun ai. Gara hku na ahtau hta nga jang bai anhte n lu madun ai. Madun ai majaw rai tim, Israel ni n hkap la lu ai. Hpunau yin ni mung dai hku rai nga. Di shang na dai de, shanhte dai de tsun shaga jang, n re la. Hpa baw na dang a, hpunau kayin ni mung, hpa baw kasa ywa nga e, dai di shang na Karai Kasang hte seng na kasa ywa, Yahweh nga e, dai di na, dai zawn dai di na, dai wa set sat ai hku na zawn dai ting n re nga. Dai hte malum la hku. Ya dai ni anhte hpang de gaw anhte myu Wunpawng sha ni anhte ndai chyam bra nga sa wa ai dan hta e, myit na tsun ai, Karai Kasang gaw Hkanan de woi wa nga ai lam hta e, dai ni anhte lam gaw anhte mai brun mat wa ai lam rai nga ai. Makam masham hku myu sha hku na anhte mai brun mat wa nga ai, ngu nna ndai tsun yu ri. Re majaw gaw, ya dai ni anhte ndai Hkanan de wa ai, Babilon Ur mare kaw na Hkanan de wa ai ten hta, shara ni law law de du ai ten hta, anhte Wunpawng myu sha ni gaw du ai nga ai shara kaw, jinghku hku ai hku hkau lam ni galaw ai. Ya dai ni anhte Japan mungdan kaw du nga ai ni, anhte Japan hpunau ni hte anhte hku hkau ai lam anhte ndai di ai. O Netherlands hkan nga ai, Thai hkan nga ai ni, i kaga India hkan hpa baw, Miwa hkan nga ai ni, anhte ndai gaw hku hkau ai lam ni hpe anhte man ndai galaw ra. Ndai hpa baw da nga, hku hkau ai lam galaw sa wa ai dan hta e, tinang a ndai identity, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni re ngu lam hpe anhte gaw ndai tsun madun ra, galaw ra ai lam ni anhte rai nga ai. Dai rai majaw gaw, shani shagu na hkrum tsup ai lam hta gaw anhte ndai ningnan, manaw manang ningnan ni anhte jat ai. yawm wa let anhte n mai i, makam masham kaw na hkawt anhte, dai ni anhte bai myit yu ra nga ai, ngu lam hpe e tsun mayu re. Dai rai majaw gaw, ndai dai ni Karai Kasang gaw anhte ndai Wunpawng myu sha ni hpe e shaga la ai ten hta e, ya dai ni anhte hpa baw galaw ra ni, anhte hpa baw di ra nga ni? Israel, Yuda masha ni, Ju ni gaw, du ai nga ai shara hpa shanhte grai hkaja nna, shanhte magam bungli ni hta grai hpa baw da nga, ningtawn ai, laika hpaji hta ningtawn ai, tikpan pinya shin, sipwa-ye pinya shin, upade pinya shin, naingan-ye pinya shin nga gaw ni, law law pru wa ai rai nga ai. Dai hta ya, dai ni anhte mungdan anhte a nga shara dai daw buga hpe anhte tawn da kau nna, anhte pru wa ai ni rai saga ai. Rai majaw gaw, anhte dai ni langai hkrai hku nna anhte du ai nga ai shara hta, hpa baw anhte a yaw shadawng shada ai lam gaw hpa baw rai nga ai. Grai anhte a yaw shadawng shada ai gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam rai nga ni? Anhte jawm myit yu nga ra nga ga ai. Rau nna, ya ndai Japan mungdan kaw nga nga ai anhte myu sha ni, rau nna gaw, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe e lata san ai gaw, anhte hkan e ndai Japan, ndai JBU zuphpawng hkan e anhte du sa ai ten hta e tsun ai, ya, shinggan kaw anhte ga shaga, Karai Kasang gaw nanhte Wunpawng myu sha ni hpe e jai lang na lama mi gaw rai nga ai, re ai ngu lama mi ngu na anhte gaw hkam la, ya ndai mungdan kaw e kamsham ai masha law law anhte n nga ai, anhte du ai nga ai ni hku na mung, anhte mahkra hpe lu galai shai na mung n re ai. Lama mi kaw na anhte gaw anhte ndai galaw ra na lam rai nga ai. Dai ni anhte sara kaba maw yan na ndai tsun nga ai. Ndai ya anhte shang lawm nga ai, hpung ni hta e, hpung sara ni asak kaba mat wa sai, hpung masha ni yawm mat wa sai. Kaga lam anhte law law rai myit yu sha, anhte ndai lam hpe jawm myit yu na, dai majaw, Chyum jawng lung ai ni ma anhte di ga nga i, shakut ga nga. Ndai kaw na mung anhte a myu sha ni nga ai shara de sa ra. Ya India zawn re shara de, anhte myu sha ni grai shara shagu de nga nga, India kaw na anhte myu sha ni hpe malap ai law ai. Sasana ni hpa baw, buga hpung ni hpa baw zawn re ni Miwa mung Miwa hkran de de sa, sa mu a, kaja India de gaw kadai n sa, anhte sa ra nga ga ai. Ndai hpe anhte jawm myit ra nga ga ai. Nang ngai langai hkrai hpe Karai Kasang gaw shaga la ai gaw, lama mi, nang hpe assignment, duty, responsibility, lama ma gaw jaw da ai rai na re gaw, dai rai majaw, langai hkrai anhte ndai hpe bai myit yu ga, gaw, nang hpa baw galaw na, dai ni anhte KCBC buga hpung hku na, ya anhte hpung ningbaw ningla ni, hpung masha ni, mahkam hpun ni hku na woi shalat shapan mat wa ai lam hta, anhte i tsawmra mi de shawng daw KCF pran hta ai, anhte buga de nga nga ai nawku hpung ni law law hpe, nawku hpung hku nna, hkum dek langai hkrai hku nna anhte tsawmra mi anhte ndai galaw wa sai hku re. Karai Kasang jai lam ai lam rai nga ai. Dai ni mung, ya anhte matut na anhte galaw sa wa ai hta, dai ni ningbaw ningla shalat shapan ai maw, ya hkan e anhte tsun ai ARI, ARI kaw, anhte ya marai langai hpe lu dat da sai. Dai kawa la ni, yan shi, yan shi hte rai di na di ai, woi ya kanu num ni a maw tsun ai. Dai nanhte kanu num ni maw dai di ra nga ai law, gaw. Dai ya kanu nang kau mi gaw, 50 ya 50 lani mi. Dai de, ra di, shi ni hta na shawng di yu maw. Dai, nau law hpa jang n mai. Dai di shang na, ya di, ya hpa kawa la ni maw, pa, yaw sai, di sai, galaw sai, nga, ya hte hkan, kawa la komiti kaw na ni bai hte jang, atu nau n du nga law nga hpe, yan shi anhte grai li dum ai gaw rai wa na kun, chyawm me n chye i. Ndai anhte di ra nga ga ai, anhte a kaw na i, ndai lam gaw. Dai ni ndai gaw, Karai Kasang ndai mung ra sharawng ai lam langai rai nga ai, gaw. Kalang kalang gaw, magam bungli gaw, lat, wu wu di di rai di na, rawt wa sai, di wa sai ngu gaw, hpa gaw, lagaw gang ai gaw nga ai. Akyu grai hpyi sai, grai hkru ra di rai sai ngu gaw, hpa baw dang nga, dai akyu grai hpyi wa hpe yup nga shangun ai kun, hpa baw kun mu rai wa na, nawku jawng n kam sa wa ai zawn re baw ni mu dai lama ni dai byin wa na, ndai hpe dai ni anhte lai, ndai gaw anhte a baw dang, oh, Israela amyu masha ni hkrum madup ai tsinyam tsindam hta daw yang, anhte hkrum hkra ai lam gaw chyi sha taw rai nga ai. Rai timung, dai kachyi sha pyi anhte n dang hkam ai. Dai ni anhte ndai lam rai nga, ra nga ga ai ngu. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte gaw matut nna, dai Karai Kasang shaka ai, woi wa ai, Hkanan ngu ai hte gaw hpa baw ta nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu hte kanawn masum ai lam, Madu Yesu Hkristu a matu anhte service ngu ai, daw jau ai lam, dai ni anhte law ra nga ga ai. Mungkan hpe daw jau ai, dai gaw tsaw mat wa i, dai ni anhte gaw anhte shada da daw jau ai, Madu hta e manoi manat ai, kanawn masum ai lam rai di sha na, anhte ndai sa wa hta langai hkrai hpe gaw Karai Kasang gaw lit jaw da chyalu rai nga sai, ngu hpe, ngai gaw kam ai hte rai nga ai. Dai ni ningbaw ningla ni hpe e Karai Kasang jai lang nga ai. Jai lang nna mung, dai ni a baw dang a, myit na tsun ai masing masa ni hpe galaw ai. Kalang lang anhte masing masa ni hpe galaw ai dan hta gaw, jahkring sha rai di shang na, anhte myit rawt na bai de ai. Dai majaw, mahkawn langai ma nga ai, kau yu mi la nga ai. A hkru ai dan hta na, she dang hkra rai di, hkring rai jang gaw, dai ntsa, tam ra dum da tim, gaw bye da tim, hpa n hkyak sai hpa. Ndai lam hpe ma anhte gaw chyawm myit ra nhten ngu. Dai ni nang ngai nga i, anhte hpung sha ni, anhte magam gun ni da ai, hpungtau hpung salang anhte ni yawng hpe e, lit langai hkrai asak kaji kaba n nga, anhte yawng hta e, ndai Karai Kasang gaw lit jaw na chyalu rai sai. Anhte langai hte langai, magam bungli langai hpe galaw sa wa ai lam hta, marai langai hkrai sha galaw ai magam bungli gaw, hkrat sum na lam nga, n awng na, dai majaw, nye tsun ai, sara langai dai tsun ai ga, shi mai galaw na shadu ai magam bungli hpe galaw ai, shaning na na galaw ai, hpang jahtum e, n mai byin ai, ngu na mahtai hpe shi du ai. Dai rai majaw, shi shakut wa ai, shaning 20, 30 ning ngu ma gaw, lang lang gaw, anhte hpa dang a, Karai Kasang a shara kaw, shinggyim masha gaw, sang nga ai gaw. Dai ni anhte galaw ra ai gaw, myit hkrum mang rum ai hte, tsawra myit hta madung tawn rai di shang na, jawm galaw ai lam, jawm myit ai lam. Dai majaw ngai gaw, yan nang ngai ndai hkaw ndai tsun tsun re i dai. Team work, team leadership. Ndai grai ahkyak ai, kalang kalang gaw, ma, malak chye le i anhte dai gaw. Rai jang, dai hku gaw anhte galaw, ama yun ne le hkrit nan ga. Marai langai sha daw htan ai maw gaw, kaja ai zawn zawn rai maw wa timung, atsawm hta bai myit yu jang, ra rawng ai lam hkrai. Masha law law hte atsawm sha rai di na myit mat wa ai lam hta, Karai Kasang gaw dai ni hpe langai, n rai langai hpe e jahkrawn jahkrang ai hte rai di na, tsun pawng ban rai di shang na, pru wa ai ndai rai nga ga ai. Dai ni anhte ndai overseas ngu ai i, maigan mungdan de du nga ai, anhte ndai Wunpawng myu sha ni hta e, grau na anhte myit masin hta anhte tawn da ra ai gaw, Yehowa, na a Yehowa Karai Kasang hpe na a myit masin kraw lawang mahkra hte, na a hkumhkrang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a wenyi mahkra hte tsawra lu na ndai. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga na mung tsun ai, dai gaw second step. Anhte first step gaw Karai Kasang hpe tsawra lu. Dai hpang she anhte gaw htingbu wa hpe tsawra lu na rai nga ai. Dai ni anhte Japan ngu ai htingbu kaw anhte dai nga nga ai. Ya kaga mungdan de du nga ai ni, dai mungdan kaw na ni dai hku nga taw nga ai hta, dai ni anhte yawng gaw makam masham hta shangang shakang ai hte, lam sa hpe kau ngu gaw, anhte moi na anhte i galaw wa ai, myit na tsun ai, ji jaw nat jaw tsun ai ndai ni hpe anhte kau da na, te u sam pai nga baw, mi ndai baw autocracy nga baw tsun ai ni, ndai baw tsun ai ni, anhte gaw tawn da kau nna, dai ni anhte jawm galaw ai ngu ai a lam nnan de e sa na, Karai Kasang a nsen hpe e madat let, anhte rau sha kabu gara chyeju shakawn let, Hkanan mung de shang lu na matu, anhte Karai Kasang hta maloi manat asak hkrung sa ga, ngu nna ndai lam hpe dan law, Karai chyeju hpa sai. Mungga shalai ya ai, anhte nhku sara, hkang da hkang sara, hpe chyeju kaba sai hku re. Ya ten hta, shawang alu hta la na ten re, shawang alu hta la na ten hta, lai wa sai bat, mi tup, ginhtawng jawng dat ma ni sharin achyin hkam la sai, ma ni kaw na mahkawn shakawn ai lam nga na, matut na, kru ya shani, Jalaha bu hpang e, grup ni kaw na tim ni, mahkawn shakawn ai lam nga na re, saw shaga dat. Karai Kasang Wa e, Madu a bawsin kawn ai hte dai ni du hkra asak hkrung lu ga, anhte Wa hpe chyeju dum ga ai law. Madu Karai Kasang Wa e, anhte hpe bat mi tup asak hkrung let, tam lu tam sha na, tam baw magam bungli lam shagu hta anhte hpe hkawm sa shangun lu ai, anhte hpe chyeju hte lakawn wa ai Madu a chyeju hpe shakawn ga ai re. Anhte lu na sha na, gun na hpun na, ra n rawng hkra Madu nang shaman ya hta na, Madu Karai Kasang Wa e, anhte kachyi mi sha re ndai shawng alu hpe na man ai anhte sak nang nga ga ai. Madu san seng na shadaw shahtam let, Madu a mungdan madu shara ni hta jai lang lu na matu, hkap la nna shaman ya mi. Jaw bang ya nga ai hpung masha hkum ngau shagu a, hkum dap shagu a ntsa hta mung, Karai Kasang Wa gaw nang rau htawng ai, kabu gara ngwi pyaw hkam ja chyeju atsam tup na hpring ya mi. Nawku hpung hta nye na sadu shang rawng ai, Madu hpe nawku daw jau ai, myit masin hkungga hkum ngau shagu a ntsa Karai Kasang Wa matu na shaman ya rit. Ya shana kaw na ndai nawku hpung a matu hkyen lajang ai shang lawm nga ai, kanu kawa ramma ni hkum ngau shagu a ntsa hta tim shanhte a hkyen lajang mawn sumri ai, ap nawng ai lam mahkra hpe Karai Kasang Wa nang matu na shaman ya rit. Ga baw lam amyu myu hkra na asak jaw ap nawng nga ai shawng alu ni mahkra ntsa hta mung Karai Kasang Wa nang matu na hkap la shaman ya mi ga, akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai shawng alu, nawku hpung a matu grau nna, akyu rawng ai hku Madu nang yen kyem shangun ya hta n-ga, Madu a sasana magam bungli hta rim Karai Kasang Wa nang shadaw shahtam na jai lang lu na, chyeju sali wunli jahpring let shaman ya mi. Anhte hpe galoi mung hkying ten shagu hta chyeju jahpring jaw ya lu ai, dai hkye la hkrang la lu ai, Madu Yesu Hkristu mying hta kamhpa let ndai shawng alu hpe ap nawng ga ai. Amen. Nhpan hte shakawn kungdawn ai, ma ni hte Ntala Hku hpang, nhpan shakawn wa ni hpe chyeju dum lu re. Ya ten hta hpung hte seng na shana ra ai, nga hpe hpung amu madu na shana ra ai, sawk chyeju dum lu re. Anhte sa du ai hpung hte yawng hpe chyeju dum ai sha n-ga, kabu gara hku lawm na hku re. Anhte shana lam n shana jang, anhte a shawng nna, anhte a nawku lama shawng lawm ai, hpung hte yawng hpe la si ga, ndai lam hku sa shaga ai hku re. Ngai a awng ni re ai, Jinghpaw ga masum, masum je ai, nu hku jawng gaw, gai na ai ngai, maya wa ai, no? Di ni, na le nye nga, no, no, hkye ma, awng ni gaw hpaw ai, no. Shaka mi gaw di la re, dashi kasha re, ashe Muse kaw na sa wa, ya gaw ndai shi chyu ga gaw, kutu ba, di la mu shaka. Chyeju wa sa re, anhte du na de, amu anhte rau shawng na, shawng na tu, ma sawk chye re. Dai gaw anhte shana lam hpe matu shana lam na, shawng nnan chyeju dum ga hku na gaw, anhte ya de, yet ma ni mang hkawm hkan sa sai hte me, 2020 hpawng hpe anhte ban mi tup, anhte KCD hpung tang lu la sai. Dai gaw anhte shang lawm ya ai, ma ni yawng yet jung hte i, tara mungga hkaw tawng lawm sai me, anhte ma grai law timung n lu sai, ma ni mahtang kam sa kun, sa sa na kaba ni mahtang kam sa sa kun chye, ma nau nau n law, grai tim ya du na ten anhte, ma ni a matu anhte rai mi shakut ya ga ngu na ngai hku na ma zi mayu re, ngai mu ma kaba, kawa langai re, shaloi ni, anhte kaji shaloi ga lai wa yang, anhte nawku hpung gaw sha, anhte n pyaw n lai wa yang, anhte kaba n re lam jin mat na re, hpe anhte ma, chye hte maren, matut na anhte du na ten hta, anhte nawku hpung lamang la, anhte shang lawm ga ngu na ngai hku na zi mayu re, anhte dai, ginhtawng chyum hta e anhte sharin ya ai, anhte a hpung sara ni, anhte a hpung sara ni hte, anhte hkam hkra ra ma lawm ai na, anhte hkra ma hkying san sa awng ma lawm, anhte ngu na, anhte hpung masha ni kaw na gaw, anhte jan Lahpai Nang Hkam, na anhte hpungtau Lahpai Zaw La, na anhte salang doi awng ni hku na anhte sharin shara hku na anhte shang lawm karum ya ai hpe hkrichi dum ai hku re, anhte hkau la bu ai, ngai n lum gaw le, ngai lawm ai shi ya, n lum na, sorry, hkau la bu ai lawm ai na, anhte sharin lam hta e shang lawm ya ai hku re, anhte matu na anhte shingyi sha hpe anhte sa chyeju shajawng ya, anhte nu wa hpung masha ni hte kanau kana ni hpe grai chyeju dum ai, anhte bat de mung 70 bat, 70 daram na bat de nga ai. Sha ang la, nga du sha ang la re na galaw la, i lai wa sai, anhte aten jaw ya ai, anhte hpung masha ni hte, anhte sara ni hte ma, grai chyeju dum ai lam ai nawku hpung a malai, anhte hpung masha malai, yawng a malai, hku na ngai hku na ma, chyeju dum ga sai ni re. Hpang langai gaw anhte sara kyu ja, lai wa sai bat, masum ya shani hta, Myen mung de atsawm sha bai wa sai, du sai hte maren, anhte yawng hpe chyeju dum ai lam shi na, shi na bai shana wa hku re. Bungli pa hta chyawm shi rai nau lawm ai, bang bu hka tawng tang jang hti, ngai mung sai na hkau ai n lawm le. Sara shi gaw ngai taw lam sumta, yawng shaw ya, shaw kau ya na, ngai mung bai wa myit n jaw tim le. Rai timung, sara bai hpyi ga le, bai hpyi la ga le, ngai wa, ngai bai hpyi na mung htu hpyi sha nga ai. Htu hpyi la re hkrai sa nga. Dai hpe shana tsun yu ga, sara atsawm sha ni bai du sai hte maren, anhte hpung sha yawng hpe chyeju dum ai lam, shi kanau anhte hpe bai shana wa hku re. Dai na de anhte numhpawng n nga na hku re, numhpawng hpe gaw duna bat hta e galaw na lam, numhpawng lit hkrang na shana wa hku re. Nna dai ni anhte jahtawng chyu wa garan ya na hku re, anhte salang Hkawda Yaw Htung hte Jan Su Hte San Ja a kasha, mi, Seng Hpung, Seng Hpung Awng. Ngai wa Jinghpaw le, ka bai hta shut na, Seng Hpung Awng a, anhte jahtawng hpe, anhte dai na garan ya na lam chye lu ai, anhte kabu gara hkap la ai na, shanhte ga tsun ai na, kabu lawm ga nna, hku na ma, shana ya mi hku re. Matu na anhte hpawt ni anhte bat hpang ya shi galoi majaw Chyum laika hkyen lam nga na re. Hpa rai na i nga ai gaw, sara ni dai na de, anhte htai ya bai pit shat i, sara tan naw na shat jang e, hkun lang hkawm na lam nga ai. Ne, nawku hpung hkaw chyawm n re ai rai timung, sara tan naw shaga ai ma lawm ngu na anhte, sara n tan naw hkra ma, Fukushima ga de i, bai hkawm let nna hpawt ni, dai na, sara htai ya bai pit shat gaw yu rai na, hpawt na, shana, loi mi tsin yang e bai du na majaw, hpawt ni anhte, Chyum laika hkyen lam n nga ai lam, nu wa hpung hpya ni hpe tawngban let shana mu lu re. Matu na anhte myit hkra mungga hkra nawng sai hte maren, lai wa sai hpe anhte Jubilee shingran mu komiti hku na, zuphpawng ma du hpawng sai, anhte hpaw awn rai nga, anhte hkra wa, hkra kawa, Dawkta Malan Singwang hku na woi awn ai hte, ndai duna ten anhte a Jubilee, Jubilee gara hku masing de sa na, Jubilee ngut ai hpang gara hku masing de sa na nga hpe gaw, anhte ya, hkra hku na atsawm bai ka shangut ai hpang, hpung shai hpang bai garan ya na, matu na anhte, CP Staff Committee ni 10 bai galaw rai na, anhte Jubilee hpe gaw, 2017 ning August, July shata gaw rai na re. 15, 15, 16, lahkawng ya galaw na, anhte yu shada da ai, dai hpe ntsa lang hku nu wa hpung hte hpe shana ai, anhte bishop, lam ni galaw nga na, myit n sharawt sha anhte ya pyi naw, Jubilee a matu alu, lani mi Myen gumhpraw sen 5, 79 bang na nga alu shi ni du taw sai nga, kadai de gaw n tsun sai ni, rai timung Myen gumhpraw ga tsun yang gaw, bai chye kau na ai. Rai timung gaw, 79 sen 5 shagun ya na gaw, anhte hpe shana wa ai. Dai zawn re, ya kaw na pyi anhte Jubilee a matu anhte myit sharawt ai lam, hpang tsaw ai lam, nu wa hpung shawng e ma, kata ma shana wu hku re. Anhte dai na de, nawku ngut ai hte, anhte nawku ngut ai hpang, anhte KNU woi awn ai, anhte share shaga nhtoi nga ai lam chye lu ai, anhte nu wa hpung masha ni, aten nga ni shang lawm na matu, shana ya mi hku re. Tsun na anhte ramma ni hku na chyeju dum ga tsun, de hpang ja la hku na chyeju dum ga tsun ai lam nga na re, shana lam gaw anhte hte na le yawng hpe grai chyeju wa sai. Grai chyeju kaba sai hku rai, lai wa sai bat galaw mat ai, anhte ramma ni a ga tup hku da e, kahprup katup rai na anhte galaw dat ai rai timung, ndai grau na chyeju dum ga tsun mi wa i, ni kata kaw na nang ramma komiti yawng a malai tsun mi hku rai, marang mung htu anhte galaw mung kahprup katup du ai masha mung nau n nga ram ram tsang kau hku rai nga, anhte ni grai gaw shakut ai rai. Dai bat ni laman pyi naw gaw, bat masum ya shani hkang na she ngai rawng ngai phone contact ni galaw na she, kadai gaw hpa baw shadu gara hku di ga mu, pru ya shana gaw she n yup hkra shadu di shap mai nkau ni loi jum hka mat ai kun ye, dai zawn re ni mung nga na sai rai timung, anhte atsawm sha lu galaw la sai hku re. Ndai gaw, kanu kawa ni anhte ramma ni hpe madi shadawng nga ai, tsawra nga ai hpe, madun dan ai hpe, anhte atsawm sha lu mu la majaw, grai chyeju dum ai hku re. Ndai gaw lu ai ja gumhpraw ni hpe mung, anhte ramma kawmti a shamu shamawt ai lam, mai kaja lam, buga hpung a madi shadaw lam hkan ni e, ra gaw lang mat na hku re. Dai majaw yawng hpe grai chyeju dum na tsun sai hku re, grai chyeju kaba sai law. Grai chyeju kaba sai, mi na ahkying ten hta, ginhtawng n-gun awai hpung hpe, n-gwi n pyaw sha, Karai Kasang a chyeju jaw e galaw la ngu dan galaw la lu sai re majaw, yawng hpe grai chyeju dum ai, hkan nang hkan sa ai, tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai. Masha hkum nan de n hkan nang n lu hkan timung, alu ja gumhpraw hte madi shadaw lawm ai tsawra ai nu wa hpunau ni hpe yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun shana mayu ai. Du na ahkying ten ndai shaning nnan n-gun awai bu hkawm hta mung yawng yu di di bai hkawm sa ga, nga yawng hpe ya kaw na kau hkrau nna sawk shaga dat ai yawng grai chyeju kaba sai. Shana lai wa sai ni yawng hpe chyeju kaba sai hku re, dai ni na nawku daw jau hpang lamang hpe hpungdim na matu, nhkawng 378 hpe jam shakawn labang, anhte kanu wa hpung up sara, Reverend Doctor Myen Singhkawng shaman ya hpe, 387, Madu sasana bungli hta, nampa pawt lashun shawt rai nna, shawng lam de ndai zinghka sa wa na matu, myu Wunpawng sha ni hpe mung, mungkan ga ntsa n hkyoi tai nga na matu mung, hkye la hkrang la ai hte, lam shagu hte hta galu kaba ndai zinghka jat wa nna, shawng lam magam bungli mahkra hte hpe chyum kyat woi awn ya chyeju jaw nga ai, masum aten langai sha rai nga ai, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mauhpa chyeju atsam marai chyeju kanan ni yawng gaw, dai ni Madu gaw nawku daw jau nga ai, na a shadang sha ni, shayi sha ni, kaji kaw na kaba ni yawng hte n sa ai timung, Lam amyu myu a majaw ndep du ang ai hpunau ni, machyi makaw hkrum ai ni, sharen tai hkrum ai ni, tsan ai shara nga ai ni, ndai mungga hta shanu nga ai ni, tinang a mungga hta shanu nga ai yawng hte ntsa ndai chyeju hte myit anga nga lu ga law. Amen. Anhte share shagan hkying mi hpang hpe gaw, hkying mi hte man hpang wa na re ai. Mahkawn hkam yu ai, mahkawn shadan yu ai ni nga jang, nang shanhte mahkawn shaman ai, mahkawn shaman ai re. Yawng hkrai sha ai, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai, myu sum myit rawng ni yawng gade sha rai u ga. Ma chyahtum shaloi bai na na re, nwa ma shiga, ma chyahtum shaloi bai na na.